Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lôn dalam video lôn nyang akan tabahas masalah Aceh, Aceh, Aceh dan Aceh. Jadi rakan-rakan meutuwah nyang ka neunonton video nyoe, tateupeue lé geutanyoe bahwa ka lheueh jibeujanji lé Ketua DPRA bak tanggai 15, peringatan Hari Damai Aceh akan diusahakan beujeuet jipeuék bendera. Geutanyoe beujeuet tapeuék bendera diusahakan. Tapi nyan pih hana. Hana dan hana klarifikasi daripada yang terhormat Ketua DPRA dan daripada Partai Aceh hana klarifikasi bahwa geutanyoe keu jeuet, bendera nyan mantong koling dong syedara meutuwah kan. Jadi nyan ka saboh hai lé nyang bahwa bansa Aceh atau rakyat Aceh ka keunong prank lom buet peumimpin droe teuh, peumimpin dari partai droe teuh, peumimpin dari partai nyang lahé daripada peujuangan syedara meutuwah. Alheuh nyan jinoe takalon lom syedara meutuwah baru-baru atau buklam LPJ peunanggungjawaban gubernur APBA 2020 hana diteurimong lé DPR, hana diteurimong atau ditolak lé Badan Anggaran DPRA. Jadi syedara meutuwah, nyan peu kheueh saboh sandiwara beulakeu lagée awai ka lheueh keujadian taeu jak peugah bak geutanyoe interpelasi nyoe, interpelasi jih, padahai ka hana syedara meutuwah. Jadi bansa Aceh, bansa nyang lôn sayang, geutanyoe bék lé keunong tipée, bék lé that tadeungoe cagok-cagok ata lagée nyan syedara meutuwah ka. Jadi geutanyoe sabe-sabe akan dipeungeut, akan dipeungeut, akan dipeungeut lé bansa droe-droe teuh syedara meutuwah. Dipeungeut geutanyoe syedara meutuwah. Dipeugasien Aceh nyoe keu jeuet sabe-sabe lôn peugah, dipeugasien. Program dipeugasien Aceh nyoe adalah program untuk penjajahan syedara meutuwah. Untuk dijajah geutanyoe, untuk dijajah karena ureuëng gasien sép mudah untuk dijajah syedara meutuwah. Tinggai dipeuanggok sagai. Nyan ban nyang baru-baru tamat sikula dipeujeuet keu penjilat. Nyan ban syedara meutuwah na gaji 5 juta inan ka bela ju pancuri-pancuri tujoh. Nyan ban syedara meutuwah, maka jih geutanyoe harôh jeuet keu ureuëng nyang na jiwa merdeka dalam dada syedara meutuwah. Bék jeuet keu penjilat syedara meutuwah. Jadi program alheuh dipeugasien, alheuh dipeugasien ureuëng Aceh, tinggai dipeuanggok sagai, dipeuanggok sagai, dipeuanggok sagai. Oh, nyoe, nyoe. Nyan ban syedara meutuwah, sabe-sabe lôn ulang, sabe-sabe lôn ulang ata nyan karena lôn sayang lôn keu bansa Aceh syedara meutuwah. Lôn sangat sayang keu bansa Aceh. Geutanyoe teutap sabe-sabe dipeungeut lé sabe-sabe keudroe-droe teuh. Lé bansa droe teuh, lé peumimpin droe teuh, lé elit-elit droe teuh, lé tokoh-tokoh droe teuh. Tujuan awaknyan jiduek inan hana dikontrol syedara meutuwah. Keu jeuet sampoe lagée nyoe keujadian. Sampoe lagée nyoe keujadian, anggaran APBA 2020 dipeugah gubernur hana sesuai deungon nyang peue peugah nyan. Jadi tim anggaran bak DPRA peue buet ibeureukan syedara meutuwah, peue buet ibeureukan. Jadi lôn hireuen lôn syedara meutuwah, hireuen lôn sibagai rakyat jeulata watée kudeungoe ku-eu beurita-beurita bak media sosial, hireuen lôn keu jeuet jinoe barô beureumasalah. Nyan ban kon tajak bela gubernur, awaknyan tika saboh geudong inan syedara meutuwah. Saboh geudong jih, tanyoe ureuëng gampông, ureuëng Kawé Bieng, ureuëng hana meutateupeue sapeue. Tapi hireuen teuh. Hireuen teuh keu jeuet barô beureumasalah, beureukan ho ijak, beureukan peue ipeubuet, beureukan peue ipeusét. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi program nyoe cit program peungeut bansa Aceh syedara meutuwah. Walaupun jinoe jitarék-tarék, jitarék-tarék hana seimbang, jitarék-tarék taloe antara legislatif dan eksekutif, antara tim gubernur dengan DPR, jitarék taloe hana teurimong, hana teurimong. Ujong-ujong buet ka teurimong syedara meutuwah, asai ka deal. Nyan ban ka lheueh takalon beureukan syedara meutuwah. Watée kasus interpelasi, ka interpelasi nyoe, interpelasi jih. Jadi ban dan peue-peue ka dilantik syedara meutuwah. Jadi droeneuh beumuphom. Karena mandum-mandum nyoe adalah permainan politik syedara meutuwah. Permainan politik untuk dipeungeut lom bansa Aceh syedara meutuwah. Jadi droeneuh beujeli bak neubaca keuadaan syedara meutuwah dan droeneuh bék sagai-sagai jeuet keu peunjilat syedara meutuwah untuk neujak tipée 5 juta droe rakyat Aceh syedara meutuwah. Bék leubeh lôn peuingat bak adoe-adoe lôn nyang mantong jak sikula, bék ban ngon 6 juta gaji tajak tipée 5 juta droe rakyat Aceh. Jadi, Meunan cit keujadian-keujadian laén nyang ka lheueh takalon syedara meutuwah. Awai na kes leumo Peujeuet, nyang pih watée jikritik jipeugah ka nyoe ka jéh, tapi jinoe watée jiselidiki ka na teusangka sikureueng droe. Kes kasus leumo Peujeuet ka na teusangka syedara meutuwah. Nyang beureukan tapeugah hana keupeue. Keupeue dek pajoh nyan makanan leumo. Nyan ban syedara meutuwah meunan-meunan lah keuadaan hal Aceh syedara meutuwah. Maka lôn peugah dalam hai nyoe lôn peugét video syedara meutuwah, maka lôn tarék garéh saboh bahwa peumimpin tanyoe memang hana ingin ini bangun Aceh nyoe syedara meutuwah. Hana 5% pih dalam ulée untuk dibangun Aceh nyoe, tapi nyang na adalah untuk jicok péng Aceh, kiban cara tapakek péng Aceh. Pakek péng Aceh untuk keupeuntengan droe syedara meutuwah, meusiliek-siliek sagai untuk keupeuntengan rakyat, meusiliek sagai bacut. Meusiliek sagai bacut keu rakyat syedara meutuwah. Nyan jok keu rakyat 25 ribée, cok keudroe 75 ribée. Bukti jih ka lheueh takalon, beasiswa dikorupsi. Nyan ban tupak rhah jaroe bermasalah, leumo Peujeuet bermasalah, dan le that laén-laén lom nyang bermasalah syedara meutuwah. Lagée di Aceh Utara idéh, na bangunan monumen sejarah Islam Aceh, nyan pih dikorupsi syedara meutuwah. Kiban ka keuadaan Aceh nyoe syedara meutuwah. Maka lôn peuingat bak mandum bansa Aceh nibak video nyoe. Ukeue nyoe akan na lom peumilihan raya, tapi neupiléh ureuëng-ureuëng syedara meutuwah, ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama khusus jih syedara meutuwah. Adak ék jeuet, lôn harab mandum santri-santri dayah harus berpartisipasi dalam politik keu jeuet. Karena akan mendorong kebaikan bagi Aceh syedara meutuwah. Harus tapiléh ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama supaya yo ikeue Allah syedara meutuwah. Deungon yo ikeue Allah han jadi peungeut tanyoe bansa. Deungon yo ikeue Allah han jadi peugah nyang kon-kon keu bansa syedara meutuwah. Karena yo ikeue Allah syedara meutuwah. Mungken lawét nyoe ureuëng hana yo lé keu Allah. Meunurot takalon kacau that keuadaan Aceh. Sampai makanan-makanan leumo pajoh keu jeuet syedara meutuwah karena hana yo ikeue Allah. Padahai Allah deuh geukalon nyang nampak atau nyang tersembunyi daripada geutanyoe syedara meutuwah. Ka jeuet mantong 'oh noe mantong video lôn syedara meutuwah, tameulakée bak Allah Aceh nyoe beujroh dan tameulakée bak Allah sisa-sisa otsus, sisa-sisa otsus nyang na padum thon teuk beuberguna, beubermanfaat keu ureuëng Aceh syedara meutuwah khusus jih. Karena seulama nyoe cukôp weueh teuh takalon syedara meutuwah, péng diplot keunoe diplot keudeh, tapi ureuëng keubutuhan ureuëng Aceh, keubutuhan konflik-konflik ureuëng-ureuëng konflik di Aceh jitem cancel syedara meutuwah lé raja zalim nyang na di bumoe Aceh. Sekian lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.